Jangan lupa like, jangan lupa subscribe, dan jangan lupa klik tanda lonceng. Selamat datang di channel Valdi Lau. Iya. Nice, Pinka. Gila sini, man.